Rugyan tayo dati panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, ilagip tayo, ti ni Apo Santa Maria Nuestra Señora de Lourdes, nga iso nagparang ken Bernadette Subiro, ijay Francia, aging gana tatta, ti bilag, ti panakaagas nga inted na, agtultuloy, nga mangtulong kadagiti tattao. Agkamatalag tayo kenkwana. Tapno nga rod maikari tayo makirano, di tiday tinasantuan na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yang tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Sikaan na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Manangaasi a Diyos, saranayem kad ti kinarasimi, tapno da kami ang mangilagip, ti dinatulawan nga ina ti Diyos, babaan ti panangibabaet na, marukatan kami kadagiti kinadakis mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, makipagragsak kayo ti Jerusalem, agrago kayo gapu ken kuana, da kayo amin na mangipatpatek iti daytoy a syudad. Agrago kayo itan ken kuana, lakamen yun to ti kinarangay na, kas iti maladaga asumuso iti inana. Ited kunto kada kayo tegnanayon a kinarangay. Kaslan to karayan adi agmaga, ti panagayos ti kinabaknang dagiti nasyon nga umay kada kayo. Mayarig ka ito ti maysa maladaga apas pasusuen ti inana. Ububaen ken dungdungwen na. Liliwen na ka ito di Jerusalem, akas panang liliwa ti maysa nga ina iti anak na. Agragsak kayto intun makitayo ang mapasamak daytoy. Papigsaen ken pasalon aten na kayto. Iti kasta maamuan yun to asyak nga Apo, tulungak dagiti agtulnog kanyak. Ket idusur kunto ti pungtot ko kadagiti kabusor ko. Ti sao ti Apo. Sika ti kagasatan kadagiti amin na babayi dito'y daga. Sika ti kagasatan iti amin na babayi dito'y daga. Bendisyonan nakakuma ti Diyos akangatuan. Sika ti kagasatan kadagiti amin na babayi dito'y daga. May kariunay may daydayo ti Diyos anang parasuay ti langit ken daga. Sika ti kagasatan kadagiti amin na babayi dito'y daga. Dinto malipatan timpakitam a panagtalek mo iti Diyos. Malagip to dagiti tataw, tibayat ti panangipakaamuda, iti panakabalin iti Diyos. Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan.
Adda kasar ijay kana may sangaili ti Galilea. Adda sadyay ti ina ni Jesus. Ket naawis met ni Jesus ken dagiti adalan na. Idi naibusen ti arak kinuna ti ina ni Jesus ken kuana naibusandan iti arak. Babae insungbat ni Jesus, saan ang masapol nga ibagam ti aramidak, di pa'y dimteng ti oras ko. No pa'y kasta kinuna ni ina ni Jesus kadagiti agserserbi, aramiden nyo ti anyaman nga ibagana kada kayo. Adda alagaden dagiti Hudyo maipapanti panagbugo, isot gapuna nga adda innem abornay sadyay nga aglaon iti tunggal maysa ti agarop sa nga gasot a litro. Punwen nyo dagiti bornay iti danom, kinuna ni Jesus kadagiti agserserbi. Pinunoda nga rod dagiti bornay, ita kinunana kadakwada, tumako kayo ket ipanyo iti agaywan iti padaya. Inaramid na nga rod iti kasta. Idinaramanan ti agayaywan ti danom, ti danom ang nagbalin nga arak, inayaban na tinubyo. Saan na nga ammo tinaggapuan daytoy, no pay ammo dagiti agserserbi, ta isuda ti timmako iti danom. Kinuna na itinubyo, o gali dagiti tattao nga ipasango, nga umuna ti kaimasan nga arak, sadan to ipasango, ti kadawyan nga arak, no adon ti nainom dagiti sangaili. Ngemsi ka inyod udim ti kaimasan nga arak, aging gaita. Daytoy ti umuna kadagiti milagro nga inaramid ni Jesus ijay kana, may sangaili ti Galilea. Impakita na ti dayag na sadyay, ket namati ken kuana dagiti adalan na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Nimbagarabitay amin Apo. Idi gaputa nahilig akti basketball. Uray siyak ti kabatitan iti seminaryo na hilig ak nga basketball. Kano batit ka masapol nga aglagto ka, agtaray ka, tapno malamangam dagitay dadakkel. Kanaglaingak nga maligos ta nagpractice ak tinangato lagto na idiso nga naglaka nga maligos, amoy ti maligos. Agsumbangir nga saka, damdamok ti na ilugan ti ambulansya nga kas pasyente gapo ti basketball ijay danak sogpon insalog dak di karayan nga gapo ta duwa nga saka natokol di ay lipay in English auntie di ma uncle sa nagsanod datoy kanigid nga tumeng ko iso nga inyambulansya dak. Katat nagaputay nagagara bulbulo ididiko nak, ada nagbukol iti kanawan nga lipay-lipay ko, ada nagbukol nga natangken ito'y babana, di lipay-lipay ko di babana ada nagbukol. Kakuna di doktor, operaan ta po, jak kayat, apaya siyempre adanton orat nga madi, jak tumakay-ayaman, baka madinto ti mobility kon, nawabalbalin madi, timmangken nagtangken. So nga da kay nga ada bukol na yamo na yung pamayan niyo. Katat na ijay balay, adda nakitak, adda nang tilgaming kanyak ti danom nga plastic bottle nga basit, nagapo ijay Lords. Adda markana di nga water from Lords, kung na di lalaan da jay Fransya, dagiti mapan. Out of faith, kaslamang nga ta, adda dwadwak, ngam gapo ti pamati, iliblibas ko nga lalaan jay danom nga iyap apros, ala apo, jak kayat ati maopera. Hamo nga nagawan nga dagos ang ganitay inaprosa mo ke bujag ko na nagaawam mo apa niya magic. Inapanyan ano sa nga inyap apros kada lumabasak diyan ti altar may mga alaak apang ko iyap apros. Hindi ko nga nagpukaw mutan. Kanya nga tadayjay kung kunak. Gapo nga tadya danom, gapo di pamati. Njak amon. Kag berbero kag peket na pa umutay bukulan. Kinagtangken at mga dati nagbukol ko mga nupisilem ke lumuon ng hamet na timmangken inap aprosak ngam talaga nga patsik at jibuteng ko nga maopera ken jak kayat at kuagarod siyempre anak tumakay-ayam kadakwan nga nagawan kaging gana tatapang panunutag anya nga tadayjay naggapo nga tadayjay gapo nga tadayjay pamati ije danom nga gapo di mo dagayjay mapan di Lords timos
devoted apparition Guadalupe, di Mexico. Milyon-milyon tayo so nga rod ti pagdibdibosyonan na ti Amerika kin Mexico kung nagadot tao na ka iso nga kasi ti kadwan ti debosyon ngam ti most visited apparition di Lords di France. Kasi kung kadagitay na pan, ada na pang kanyayo di France. Kada kay nga nagab-abroad, ada na panen. Sigun kanyada, adu ti wheelchair, ijay nga nabati. Nga naka-wheelchair da, inton pumanaw da, makadigos da ijay pool, nalaing dan. Uri siya, may sumot akas, padim mo ati, ambisyon ko aka, makitak ko mamu da ijay. Kinagmayat ko mamu no panti, agdigos ijay niya. Adu ti maagasan na. Di ko mamut mapangkadya ka, apo, nabatin ta, tukan mo, no, kabi mo, no, ano ka, nagdigos ka, awan mangmang mo, no, sakit mo, kachismis ka na, nalpas kang kaawanan, nagmayat ko mga mapan, talaga nga, gol kumot, timapan, kalakadya ko mamut, kinagmayat ko maada dyan nga ipapan, kadijay, anya napasamak ngamin, mutay ti istoryana, nagpiesta ti alilom tatay kin banayuyo, del Pilar ka dati ka ti primary patron da ka Lords talo ngamin idi ka marigatan mo ti apo obispo nga mapan talo iso nga na ko anti Our Lady of the Pilar dito del Pilar secondary patron dala ngan ti Our Lady of Maria mot laki di Our Lady of Lords secondary anya napasamak ni Bernadette an nakit kumawang nalamiis kastoy nalamiis EJ France ti kastoy February 11 napan anya na ganan dagi ka kasinsin ken manang na bumallasyo da karayan ken nalamiis ka ag sakit ni Bernadette agbati ka ditoy bangir kunada di karayan iyayan di gruto tatta agbati ka ditoy ta mapangkam di jay kaya na ti sumurot nga mapanmang apan di nya ti apandakuan apanda mangayo no amuya ti mangayo ta tatamating gasol met kada blowtorch met ti amuyon kapanda mangayo, nagbati jay, kinagparang. Nepo Santa Maria kanyana, napintas nga babae, ijay ayan tibos, di kayo, jay nga to na. Kaya inya na ganan, dinamag na no sino, imbaga na nga iso ti, Nepo Santa Maria, Immaculada Concepcion, kunanan sapay. Kaya di kuan, agparang tumanan kunana, napandagiti adu nga tao. Agparang to dito nga date. Nagadudan idi ko na pampay ti obispo na panamin nagadu nga dagitay may dadaulo ti para agparang to daytoy nga date ko nana idi nakita da awammet iso na met ti makakita dadtani so di original na di dancing sun natultuladon yun ta aguoy di ka mga nagklik naglakamo ta dancing sun isyat mo lang sa kakitaan di inig kagsalsalan di ma di kutatan idinagparangan ko na gapot handa mamati aw makakita niya ti ko na kutkutom day tapitak kinutkut na nagpuswak ti danum kaya din aramid ko na uminom ka haan nalibag ko na uminom ka ininom latan ni Bernadette limi na aging gana tatta agubog dayjay nga danum aging iso di alaen da aging gana tatta saanen nga na at yanan kana i-declare nga dijay apparition nga talaga ni Apo Santa Maria kanya tinamayat nga pampano isong ngarod nga iso ti tatta World Day of the Sick kadagiti amin nga dasak-sakit na ikararagan tayo maagasan da kini Our Lady of Lords ni Apo Santa Maria kanya timayat nga mensahe na dijay nga tano hangag sakit ni Bernadette nuhan nga nagsakit ni Bernadette, nagparangata, plano ka diti Diyos, di sakit na. Tapno, agbalin nga adda makaagas, ipakita ti Diyos, ti bilag na babaan, day nga danum, ti panagiparang ni Apo Santa Maria. Iso nga kuna tayo din na minsan kahantay nga amo ti plano ti Diyos. Even in our sickness, there is God. Adda plano ni Apo Diyos, uray di jay sakit tayo. Uri lagi ti mapaspasamak nga paggrigregatan tayo no sumurot tayo kenkwana di tayo amuno anya ti plano na. Kay imagine di jay wounded healer ko na tayon aday jayan hamot ka ngayon ni Ami Bernadette ti mga gas no di jay danum nga nagapo di jay babaan kin ni Apo Santa Maria. Kadi jay sakit na iso nakari na ti panakaagas haan laeng nga isunan no di sa nga lubungan daydaywondan mapandan mariri na da. Kinagmayat nga pampanunutan nga uray gayam kadagiti saksakit tayo uray gayam kadagiti pakarigatan tayo at dalat ta plano ni Diyos, ti Diyos kanya tayo
Uri day ti pagrigatan tayo, at dalat ta plano ti Diyos kanya tayo. Nanyo ti plano na daduma ka, at dapat di maupay tayo, ta di tayo maagasanan, di biyag tayon ka, kasla marigrigatan tayon, kasla maawan ti namnaman, ngam agtalik tayo kingkwana, at dalat ta plano ti Diyos kanya tayo. So nga tatakitaan nyo ni Bernadette, diga po diga sakit na sino tinagbinipisyo na nakadado nga tao. Nga po diga reklamo na nga hampay ka makapanjibangir rin ta nalamiis, di reklamo na nagbalin nga bendisyon, nagbalin agrasya. So kung daduma, say ko na tayo, uray day jay sakit tayo no daduma, adda Diyos, adda plano ti Diyos, anya ti panunutan tayo, submission. Ikararagan tayo dagitag saksakit. Tatangal daw, na indeklara di Santo Papa nga maikararagan dagiti amin nga masaksakit. Nya mga tanga sakit dato yun emotional, spiritual, physical. Nya kamo no mairaman ti sakit tinakam. Da sakit tinakam mo may kanto uminom ti holy water na labos no di ka pay lagnakam with all the balbaltik kada ko nga inomom di ka pay malaingan. Kada diya ka mairaman hunsik, nagdati hanlaan nga ti sakit ka pisikal. No daduma ka, agum complain tayo, at the physical sickness tayo. High blood ak ngamin, Father. Or ka high blood ka, mabali mo ti agragsak. Di diya ngay normal nga tao nga napnap no ti sakit tinakam. Di diya nga awam mo ti high blood na awam mo ti diabetes na una awam mo ti kuang jibiyag na ka nakadagdag senta. Ala, makiap-apa, makitintin ng sitan. Physically kay kuamot isuna, good mood ko ma. Ngam di diya emotion na ka, agsangsangit, aglulwa. Kaya iraman tayon, ang i-consider nga sakit amin dagituyan nga talaga nga no aggaraw. Ngam ti nagmayat nga pampanunutan tayo, tibilig na po Santa Maria nga nangi parang dayta, riinaan ti sa nga lubungan. Iso nga i-claim ko mo't adiya pa nang apros ko daytoy nagbukol ti ayan ti sakak idi aka. Ka narigat nga ibaga nga patsinlatan ngam diya mo mairasonan hanggang mabaling nga sulbaran ta awam mo ti na aramid. I-claim kulatan ang kanyanan. I-claim kulatan ang babaan da danom nga bilag niya po Santa Maria ken ni Bernadette ka i-claim kulatan ang isuna tinang paimbagan. Iso nga dayang mat atikas lapang panunutan. Wen, adu dagiti kayat tayo sulbaran. Adu dagiti kayat tayo nga aramidan. Na mabalbalin ka ag magic tayo kayat tayo ti maagasan. Ngam no napinpintas to pay laeng no dumngeg tayo ken kuana, no isubmit tayo ken kuana. Agpatulong tayo kini po Santa Maria ay ke agas, pan nakaagas, haanlaeng nga physical, emotional, spiritual, tiri na tayo, relationship, nagsakit diya relasyon, pamilya, kaaruba, gayam, mabalin tayo nga paagasan, nagtalik tayo. Kita nga ron gagundaway, aglinya dagitay at dari-iri naen na, tamaaramid ti pannakalana.
mararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti ako at madaday. Ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo siraragsak kami amang idatag ken ka kadagiti daton mi iti daytoy a piyesta ni Birhen nga ina ti anak mo. Ipaay mo kadi tadaytoy panakisinagot mi ken kuana panakisinagot mi ken ka agbanag apakagunodan mi itatulong mo iti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos ket ibunannag mi anakakaskas daaw ka ket nangruna ti panangilagip mi kinaenggasatan a Birhen Maria de Lourdes. Itanok mi as iyaman ta kinamanang nga asim. Ta kadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamid mo ket inwaras mo adi agresat dagiti imbag mo ket idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Birhen inted mo tinangisalakan nga iso ni apo mi a Heso Kristo ket gapo ken Kristo agrukbab itadayag mo ti ehersito dagiti angheles ket iti agnanayon agraragsak da itasaklang mo ket dawaten mi ta ipalubos mo kuma ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat kunami adi agsarday. Santo, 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 Iapo at Diyos, dagiti amin noon ay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paimo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati.